Кӳршӗсем ҫӗр ӗҫлесе пилӗк авнӑ чухне Вӑрнарта пурӑнакан Владимир Савельев руль умне ларать. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл хӑй аллипе килте усӑ курмалли техника ӑсталать. Хальхинче мӗн пулса тухнине эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Ку техника ман лаша вырӑнне пӗлтерет Владимир Савельев. Лашана куллен тӑрантармалла пулсан шӳтлесе кун валли бензин ҫеҫ кирлӗ тет. Кустӑрмаллӑ пулӑшуҫӑсене ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ 90-мӗш ҫулсенче тума тытӑннӑ. Хӑйне валли ҫеҫ мар, юлташӗсемпе кӳршӗсене те килте ӑсталанӑ техникӑпа тивӗҫтерет. Килте ӗҫе тума пулӑшать, вутӑ хатӗрлен, утӑ хатӗрлен, хӑйӑр патне кайма, тӑм патне кайма, килте кирлӗ япаласем унта-кунта. Двигатель Китай туса кӑларнӑ двигатель. Ун хыҫҫӑн снегоход Буранӑн вариаторӗ лартнӑ майлаштарса. Унтан коробка ларать. Ну, унта любой коробка каять. Вӑрнар кулибине кустӑрмисене малтанах «Москвичӗнне» лартрӑм тет, кайран УАЗӑннипе улӑштарнӑ. Ҫапла темиҫе пуҫтарса сӳтсе тимӗр урапаллӑ тус меллӗрех те ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулса тухнӑ. Ҫывӑрнӑ чухнех куҫа пырса кӗрс памалла. Хама-хам ыйту парса выртап-ха. Тракторсем сухалаҫ, вӗсен тем чул ҫанта вӑйне парса сухалас пать, туртас пать плуга. Вӗсем тормозит тӑваҫҫӗ. Хӑвӑртлӑхӗ пӗтет, вӑйӗ чакать теспе ӗнтӗ пӗр гусеница анчах туртма юлать. А шутларӑм, гусеница оборотне, скоростьне пысӑклатсан пӗрне ҫаврӑнать вӗт терӗм. Чӑнах та ҫавӑн пек туса пӑхрӑм та рульсӗр-мӗнсӗр питӗ лайӑх итлет, ҫаврӑнать. Шкулсӑр пуҫне Владимир Савельев ниҫта та вӗренмен. Нимӗнле схема, чертеж та кирлӗ мар ӑна. Пӗтӗмпех пуҫра тытать. Пӗр ӗҫлеме пуҫласан вара вӗҫне тухмасӑр чарӑнмасть. Ана сухаламалла, ҫӗрулми лартмалла е ӑна кӑлармалла. Савельевсен ҫемйинче пахчари мӗнпур ӗҫе ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗш техникӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Владимир Павлович вара малашне те ҫынсене хӑй ӑсталанӑ ӗҫӗсемпе тӗлӗнтересшӗн хальлӗхе.